Xanana husu Konsuladu Jerál Timor-Leste dezignadu ba Belfast atu fó asisténsia ba sidadaun timoroan sira ne'ebé daudaun ne'e servisu iha Belfast. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho Konsuladu Jerál Timor-Leste dezignadu ba Belfast, Abreu Ximenes Correia, tersa-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Embaixadór Abreu Ximenes hateten, objetivu husi enkontru ida-ne'e maka atu simu orientasaun husi xefe governu molok desloka ba hala'o misaun iha Belfast. No iha enkontru ne'e, xefe governu husu ba Konsuladu Jerál Timor-Leste foun ne'e atu bá fó asisténsia ba timoroan sira ne'ebé daudaun ne'e servisu iha Belfast, hodi buka hatene sira-nia situasaun no enkoraja sira atu servisu ho didi'ak iha ema nia rain. Aleinde ne'e, aproveita atu hato'o mós mensajen Papa Francisco nian ba timoroan sira iha ne'ebá, atu sira bele hatene no komprende no halo tuir. Hasoru malu ho Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, antes arranka ba hala'o misaun nu'udar Konsul Jerál ba Belfast, ha'u mai ne'e hodi hasoru malu ho Sua Exelénsia para simu orientasaun. I Sua Exelénsia fó orientasaun katak ha'u fó-hatene barak de'it buat sira ba servisu i fó asisténsia, tulun ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka iha Belfast ne'ebá. Buka hatene sira-nia situasaun, setór sira servisu iha setór saida, depois fó asisténsia ba sira. Ita sei bá hasoru malu ho ita-nia komunidade sira, i ha'u kontaktu regulár hela ho señór embaixadór, señór embaixadór João Paulo, para organiza oinsá bele bainhira to'o, ami bele hasoru malu ho komunidade sira, komunidade sira hela iha Belfast ne'ebá, hodi buka, aleinde fó introdusaun ba ha'u-nia an ba sira, i buka hatene sira-nia situasaun. Hanesan orientasaun señór Primeiru-Ministru. Bá ho laran fó asisténsia ba ita-nia maluk sira ne'ebá. Enkoraja sira, servisu didi'ak, hato'o mós mensajen Papa nian ba sira para sira bele hatene, komprende, no Portantu, Konsuladu Jerál Timor-Leste dezignadu ba Belfast ne'e sei desloka ba hala'o misaun iha Belfast iha fulan Outubru ne'e nia rohan. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.